Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Rohingya ARSA Ajazi TV News or torfóttu fura Rohingya koum beggúnore istikbal gorá zar. Arkan ARSA Ajazi TV News or uggwá onora Rohingya koum beggúnore support goríyore aiyó de yiánor babote beca beci cúkuriya. Ar hás gorí onoráre Arkan ARSA Ajazi team or torfóttu onoráre beggúnore dilor sáte cúkuriya. Ar hás gorí faro de óile hámaká ar uggwá Rohingya koumor hañsé Arkan ARSA Ajazi TV News ore onora share goríba buli acá gorír. Ziyán aijja 11 tarík August, cómbar, 8 mac 2025. Ziyán Mondu Minglaji Frampuru ziyán asé yiánor 23 zon foijjonto Rohingya mas saibolla mot bagi tele zalem ókkolottu ezazot loi aiccé de, tará ezazot di baade ar hodún terrorist zalem ókkole dóri felaiyé de Rohingya 23 zon inore August or 7 taríkor din kessú Facebook page ot de tarár family ókkole beci ferecanir sáte tará duniyaire bisar dedde asé. E hotálla buli ezazot di baade Rohingya koum ezazot fonor zoriya mas saito ai faijje de no mane foijjonto bot loi. Aijja hé Rohingya koum inore wafes dóri felai zalem terrorist ókkole dóri baade ítarare aijjó ki zana asé naki bondo gorí raikké yián aijjó Rohingya koum ókkole aijjó tarár family ókkole beci ferecanir sáte, tarár baf ma ókkole beci ferecanir sáte asé hoódde. Dec bidecot asé de Rohingya ókkolore bisar dedde asé. Onoráttu bisar diya no foribó. Onorá zibá, onorár Frampuru zibá Molana Musud asé, ibá eriyar tarár uá Jos buli hoór, Jose manúic ín hoçé loi giyé de, ín Molana Musude zaniyóre faribó. Onorá híbattu fusár loó na, duniyaire kiyólla buzór. Añára yiántu Molana Iliyas sábor ekkán boyes fúni maze video onorá hámaká fúniyóre zaiba buli acá gorír. Social mediar bái bondú ól. Ar zará Ferampuror házarát ól asó, Mosudore dóro, Molana Mosud asé de ibáre dóro. Íbar faáti aiyóre beci ottasar gorér buli hoór Ferampuror. Te íba lagai diyé zano né? Farar manúic beggúnore maribólla, dóribolla, dhahañti goríbolla. Te Mog bagi fuain de ekkán sáhat há diyan loi zagói hoór. Honikkattú cúna sándi asé de gór gorí gase dhahañti gorér, nojuwan ni dóri loi zargói. Te Molana Mosud hoiyé de gorér zano né? Mog bagir buzurg íba Molana Mosud. Ehón Mog bagi zar hotá ye uçé boiyé, íba Molana Mosud no na. Tóile hísafe Molana Mosudore dhahañti ere golai diyé de no óibo. Há, Mog bagir buzurg commander zibá asé Molana Mosud. Ferampuru basi beggún íba dóro goi na buli bikká ham goillí beça. Etodin Mog bagi goijjós, Mog bagire sáñt diyós. Atikká Rohingya nojuwan, hono ekkán di duwá uggwá gujjé de deilé duñri Mog bagire lagai diyós goi. Eçe Mog bagir fúañre ze sáhara loiyói. ARSA re duñri de galali gorá forer. Otóso ítattú touba istigfar goríyore gorá accíl de ARSA. Rohingyar Hamas zibá asé íbar fúañre ed óito, eçe buzurg Cékul Hadis asé íbar fúañre ed óito. Biyagunore sáñt diyóre tarfore Mog bagi fittót óite diyé de dórmo fallai giyói de. Islam dórmottú giyé de bout bosór ór. Ete Kuran hádis sínore cúru gorí, fuzi gorí, thaimi thaimi kissú sanda tulé de na bibinno decóttu. Fec salaibólla. Te Mog bagittú beton far, inti Rohingyat sanda marer, hotá enot de na. Mosudore hoó, Mosudore hoó, na bole báine añáre ki gorér sa, tor faáti. Ete golai diyé de, Ferampuru basi biyagun ítara dóro, Mosudore dóro. E tuáñra háwa ma gorí maincóttu dua sailé dua hone goríbo tuáñralla? Mog bagir gáñthi ekká. Ar Mosud asé de dua goríbolla, Mosud ekzon asé de no nai. Buzó na hono, inde beyalom manúic keéngorí buzíbo yó. Araci hoilé bodda giyáriya, cáf, cáf. Añára cáf bodda eriya, cáf eriya. Keén cáf en goilé, añára be mane tarawong, bocóke añáráre Sáf banaiyé dé, musolmanor bútottu héndilla sáf. Tabbe tabbe no hoitó hoiyó. Ar ítara sinta gorí ham no óibo bodda. Ham no óibo dé ére loi félaiyé. Bana aikkaffán asé na, aikkaffánoré fiñára sulafán gorí, aró soil sulafán gorí, aikkafó hábi loibo, mani bicí dhar nái. Éçe mani bodda, eçé ar honíke eçé aiyaró hókumot gorí faribó, uán gorí faribó, íin monkala háile dó ham no óibo. 10cán filin loi, bodda bodda átiyar loi, doriyar mazé diyán nebi loi, 50,000 fous loi aró foijjonto Rakáin fenire aái no fare. 10 zon manúic, añcthuwá átiyar, 200 dana, bóun gorí guli uggúa mari duñr dile ítara dec loi faribó né bodda? Hotá buzí faijjó né bodda? Íin ar ham no óibo, ham no óibo. Kéla fúrai giyé goi tó, hétolla guzorot dé. Toi baáttu táiyaró uá hókumot goríbar, baáttu táiyaró, eçé farar mazé hókumot goríbo, engori engori. Íin fúrai giyé goi. Yián dec Arkan Armir ói giyé goi. Héçe Arkan Armir bútore añára tabbe noó né? Añára héçe bútore sáf hodin uá. Éçe tabbe goijjíl dé, zetará matir ítarar bad de dai tabbe goijjíl dé, tabbe mani farar mazé fólana manúice, dosána manúic aiccé hoi lagai diyé aró, uitallá eddok, nizollá eddok, héen goittó dibára tabbe. Añára tabbe noó bodda, añára jos hoó dé fúinno né? Jos, jos, bisar asar goré dé, maincóre ziyól tiyól mare dé, gom hórabor fáisala fúna dé, hé façor mazé añára sáf buijjó né bodda? Tabbe no hoitó hoiyó, ar gurúfor maincóre homot dé feran buijjá bái, endilla añára tabbe noó, tabbe buli táriba saiyó. Tuáñrar bad de tabbe goijjíl dé, añára tabbe noó, añára eçé.